Siwan yn mynd i sglefrio, gan Ian Whybrow ac addasiad gan Elin Meek. Cedwyr pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am ei cydweithrediad. Thank you to Gwasg Gomer for their cooperation. Roedd Dadi Bwni'n hoffi meddwl am enwau doniol i'w gwningod bach. Roedd bedwyr bob amser ar frys, felly roedd Dadi neu alw'n bedwyr brysio. Roedd Dwynwen yn cadw popeth fel pin mewn papur, felly roedd Dadi neu galw'n Dwynwen daclus. Ac roedd Siwan fach yn poeni am rhywbeth o hyd, felly roedd Dadi neu galw'n Siwan ddim yn siŵr. Un bore yn y gaeaf, gyfynnodd Dadi, pwy sydd eisiau mynd i sglefrio heddiw? Mae'r llyn wedi rhewyn gorn. Fi, meddai bedwyr. Fi, meddai Dwynwen. Ond roedd Siwan yn poeni am sglefrio. Beth petai hi'n edrych yn dwp a phawb yn chwerthin am ei phen? Dwi ddim yn siŵr, meddai. Paid â phoeni, Siwan ddim yn siŵr, meddai Dadi. Fe gei di lond bol o frecwast ac wedyn fe fyddi di'n barod i sglefrio. Dwi'n cael 2 smoothie frecwast, meddai bedwyr. Dwi'n gallu llawcio'r cyfan mewn chwynciad chwanen. Da am ti, bedwyr brysio, meddai Dadi. Bwytaodd Dwynwen ei ffrwythau iogwrt i gyd, bob tamaid, heb golli diferyn ar y bwrdd. Da iawn ti, Dwynwen daclus, meddai Dadi. Ond dim ond chwarae ar uwd wnaeth Siwan a gwrthod bwyta'r wy a'r bysedd tost. Doedd hi'n dal ddim yn siŵr oedd hi eisiau sglefrio. Dim ond coesau bapur oedd ganddi. Beth petai'n cael ei gadael ar ôl? Yn syth ar ôl brecwast, dyma Dadi'n dweud, Dewch, gwningod bach, gwell i ni baratoi i fynd allan. Fi yw'r cyntaf i fod yn barod, meddai bedwyr. Da am ti, bedwyr brysio, meddai Dadi. A fi yw'r un fwyaf smart, meddai Dwynwen. Ie wir, Dwynwen daclus, meddai Dadi. Ond roedd Siwan yn gwrthod gwisgo'i het a'i sgarff. Doedd hi'n dal ddim yn siŵr oedd hi eisiau sglefrio. Beth petai hi'n cwmpo a chael dolir? Felly dyma Dadi'n dweud, paid â phoeni, Siwan ddim yn siŵr, fe gawn ni ychydig o hwyl yn yr eira gyntaf. Ie, gadewch i ni wneud cwningen eira, gwaeddodd bedwyr a Dwynwen. Felly aeth Siwan allan gyda'r lleill, ond yn lle gwneud cwningen eira, dyma hi'n gwneud llygoden eira. Roedd y llygoden fach yn gwneud i bawb chwerthin. Da iawn ti, yr un fach ddoniol, meddai Dadi. Wedyn, roedd bedwyr a Dwynwen eisiau mynd ar y sled. Syniad da, meddai Dadi. Pawb ar y sled. A chyn i Siwan gael amser i ddechrau poeni, i ffwrdd â nhw gan lithro dros yr eira. Cyn hir roedden nhw'n rhithro i lawr y bryn a'r gwynt yn chwibanu yn eu clustiau. Ond yn sydyn deithon nhw at dwmpath mawr. Dyma bedwyr a Dwynwen yn mynd i fyny i'r awyr ac yna i lawr â nhw, clatch, i ganol lliwch eira. Ond daliodd Siwan yn dyn yr holl ffordd i lawr i'r gwaelod. Chwympodd hi ddim o gwbl. Da iawn ti, yr un fach ddewr, chwarddodd Dadi. Arhoson nhw ar lan y llyn ac meddai Dadi, Gwisgwch eich sgidiau sglefrio bawb, ond roedd Siwan yn poeni eto. Roedd y llyn yn fawr iawn ac roedd llawer o sglefwyr arno. Felly, dim ond eistedd a gwylio gyda Dadi wnaeth Siwan. Yna, meddai, edrych ar y gwyningen fach ddoniol na. Roeddwn i'n un fach ddoniol pam nes i fy llygoden eira, yn doeddwn ni. Oeddet wir, chwarddodd Dadi. Ac edrych ar hwnna'n llithro'n ddewr. Roeddwn i'n un fach ddewr pan aroses i ar y sled, yn doeddwn ni. Ti oedd yr un ddewraf, chwarddodd Dadi. Roedd Siwan yn teimlo'n llawer mwy siŵr nawr. Efallai y gallai hi sglefrio hefyd, meddai. Felly dyma hi'n clymu ceiriau ei sgidiau sglefrio ac yn symud 1 bawen, 2 bawen, nes ei bod hi'n camu ar yr ia. A dyma hi'n
hefyd! A dyma hi'n llithro! Ac yn sydyn, roedd Siwan yn sglefrio! Dyma hwyl, gweiddodd. Da iawn ti, Siwan, galwodd dadi. Rwyt ti'n un fach wych am sglefrio. Siwan sglefrio, meddai Bedwyr a Dwynwen. Ar ôl goffan sglefrio, dywedodd dadi y gallen nhw i gyd cael siocled poeth, felly rhedodd Bedwyr fel y gwynt i nôl siocled poeth. Da iawn ti, Bedwyr brysio, meddai dadi, a llwysodd Dwynwen y siocled poeth heb golli dyferyn. Da iawn ti, Dwynwen daclus, meddai dadi. Yfodd Siwan llon mwg mawr a dweud mai dyna'r siocled poeth gorau erioed. Da iawn ti, Siwan sglefrio, meddai dadi. Wrth iddyn nhw gerdded adref, meddai dad, fe gawson ni hwyl yn sglefrio heddi, ond do? Pwy sydd eisiau mynd eto y fori? Fi, meddai Bedwyr. Fi, meddai Dwynwen. Ond meddai Siwan, dwi ddim yn siŵr. Ddim yn siŵr wyt ti eisiau sglefrio, gyfynnodd dadi. Na, dwi ddim yn siŵr a dwi'n gallu aros tan y fori, chwarddodd Siwan. Tair hwrê, Siwan, meddai Bedwyr a Dwynwen. Hip, hwrê, meddai dadi. A wyddos ti penderfynodd dad nad oedd angen ei galw hi'n Siwan ddim yn siŵr. Beth eto.